Emanzini. Athi jonge kwakutata Nowa naye wayeseyiliwayo Nowa, akabikho ngxaki. Aleluya. Aqonde futhi nxa sezikotele phaa kwakhe, athi kwasekani emtshatweni yaba nguYesu owengeza imiphanda yaqala iwayini. Aqonde makayithathe iwayini agcwalise isisu. Imqondo iwayini. Uvese kuthiwa ulahlekwe yimali, akayazi uba imali akiphi, kanti iqike iwayini. Alahlekelwe ngamandla akhe, akawazi amandla aphi, agqitye iwayini. Alahlekelwe lithemba, akayazi ithemba liphi, ligqitye iwayini. Aqwebe ekuseni, akazange ugqityiswe yintoni, ugqitye iwayini. Aleluya. Kanti ubuyisela ngenxa yenkumbulo iwayini, uyisele ezingqondweni zoba andiseli kuba ndisela, ndiyenzele ukukhumbula yena, ngoba ndilapha nje ndivuyela uba yena ndimkhethile. Aleluya. Masihambele indlela, sihambele ukukhumbula yena, ngowahamba indlela uyezihambela thina. Haleluya. Mama, masihambe isini enkonzeni, singasahambeli thina, sihambele yena owasihambelayo. Haleluya. Masiye sihambeni, sihambe zonke iindlela zobomi bethu, singasahambela thina, sihambele yena owasihambelayo. Inibabele wenzenze uThixo okulithanda kwakhe, ude wancama unyana wakhe kuphele kwakatheni amzele, ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali, abe nophile kunaphakade. Amen. Masihambele endleleni, ngoba indlela yobomi inde. Kodwa sizincame thina, sihambele lona owancama obomi bakhe for thina. Ngoba iBhayibheli osukube ethanda ukundilandela mna, yena makasincame. Haleluya. Wonke uzincame wena, uzokwazi ukungena kubomi bokhumbula owancamela, wencamela wena. Amen. But if usahamba usahambela wena, if usenza usenzela wena, ozwele unguselfish. Haleluya. Anamagxulu uthethe ntoni? Ifish. Kanti wena yonke into ithi wena, yonke into yakho, yonke into yakho. Haleluya. Kanti funeka wenze, wenzele abanye. Uthandaze, uthandazele abanye. Ukhonze, ukhonzele nabanye. Haleluya. Ngolo hlobo uthi uzawukhumbula. UYesu uzawukhumbula. Ithi iBhayibhile kwaqala koMateyu phawo 28, ithi phaya uYesu Kristu wathi, nina imali ngasekunene, nina ninokusekunxele. Amen. Abuza buzana abantu, bajonga jonga belaqasi. Amen. Ye kwenze njani? Wathi abangasekunene, kungenxa yoba ndathi ndilambile, bandinika ukutya. Ndathi ndinxaniwe, bandinika amanzi ndasela. Ndathi ndigula, bandivizithele esibhedlele bayondibona. Ndathi ndingenamntu, baba ngabantu bam. Ndathi ndingenamhlobo, baba ngabahlobo bam. Ini babili kwa aba kuxela abantu babuze uba, hayi bo Yesu, zange sakubona ugula nje, zange kubona usesibhedlele nje, zange sakubona ulambile nje, zange sakubona ungqiba nje, kanjani uba utsho kanjani? Athi Yesu, ngela xesha laa nto uyenze komnye umntu phaa emhlabeni, awusenzela mna, usenzela kum, wawukhumbula mna. So iindlela zokukhumbula uThixo yilaa nto uyenzela omnye umntu phi emhlabeni. Aphi ingelosi endlini kaAbraham? Amen. Siyakwazi uqome ngabantu aba.